Ssalamu ɛlikum, axir fell-awen. Sagi nebɣa ad d-nemmel ccbaḥa n tmurt, idurar d lebḥer. Dagi aql-aɣ i ttnaṣfa n wedrar, aql-aɣ i leɛli alemmas. S deffir-nneɣ ad d-nettwali lebḥer ar lǧiha-agi tama Uẓeffun. Atan umkan imi neqqar Lbilaǧ. Ass-agi tḥuzi-t-id tbecrureqt-agi n ccetwa. Yeɛni wali kan kra n ccbaḥa, ass-agi lebḥer atan yers. Ad nettwali lebḥer yers, akka i d-neqqar am zzit, wa d-nali s yinni idurar. Ha-t-an winna d lǧiha n Lpur, ar lǧiha-nni tazelmaḍt i tettwalim, s yinni ad d-nali adrar s leɛqel, s leɛqel, ar taddart Uẓeffun, yiwet tudrin n tarix aqdim. Syen tettkemmil-d, ad d-nettkemmil s walluy ar idurar, alamma nessaweḍ-d ar lǧiha-agi ufella, ar tqacuct Temguṭ i ɣ-d-izzin s lǧiha-agi. Attan Temguṭ, isberber-as-d akka ciṭuḥ n wagu. Tamguṭ d yiwen udrar ɛlayen ar lǧiha-agi n lebḥer. Di leɛli tewweḍ 1226 mètres. D adrar ɛlayen yettaṭṭaf udfel, am akken yettuṭṭaf deg idurar n Ǧerǧer. Yeɛni di ccbaḥa-agi ad tettwaliḍ amek d-ruḥen matalan iɣzer-agi i d-iṣubben s yihin, d iɣzer meqqren, aman udfel d waman igefrawen syagi i d-ttruḥun. Umbeɛd, di les rochers-agi llant des falaises et des cascades, yeɛni d imekwan n tourisme. Nettmenni ncallah ad d-asen wussan anda, yeɛni, ad nessiweḍ ad nvalorizi imekwan am wigi. Di lweqt am wagi, imekwan am wigi, yeɛni, i nettwali akkagi d amadaɣ abandonné, en principe d imekwan i nezmer ad nvalorizi, ad d-glun s lfayda i yimdanen. D imekwan n tukksa lxiq. Di les rochers-agi i yeqwan, ad twaliḍ ṣṣḥab zik, dɣa à l'occasion, aql-aɣ nɛedda-d syagi, ad d-nwali. Xedmen-d ayen imi qqaren le pressoir uzemmur. Tamurt-nneɣ d tamurt uzemmur, anda i d-ufan ablaḍ meqqren, am wagi n dagi i d-nettwali dɣa, xas akken ur yelli ara iweṭṭa mliḥ ubaqi ciṭuḥ-agi d-ufan, atah yelli-d niveau dagi ciṭuḥ, akkagi dagi, ciṭuḥ-agi, quand même, ciṭuḥ-agi ubaqi xedmen-as azal, acruf, ablaḍ, yesɛa azal-is. Atay dagi xedmen-d comme d'habitude, ɣzan tiregwa, targa-agi i d-iḍewren, xedmen-d la forme-agi circulaire. Syenni, xedmen-as-d lfetḥa syagi d targa i d-ittawin ar ubasan, d abasan. Ablaḍ rran-t valorisé-t, xedmen-as azal. Deg umkan n ufella ad d-ɛeṣren wa d-brin azemmur, umbeɛd, yeɛni ma as-xedmen la pressoir akken qqaren ad t-pressin, zzit-nni ad d-iruḥ ar ubasan-agi. Ad twiḍ yeɛni acruf akka i d-neqqar, tura ur s-nettak ara azal, nutni sxedmen-t i lfayda, xedmen-d, ad s-nsemmi d tissirt uzemmur. D ayagi i yellan di lweqt-nni, d tissirt uzemmur. D acruf, xedmen-as azal, yuɣal sfaydin-d yis. Atah. Ad nkemmel kan, yeɛni, ciṭuḥ les paysages-agi irkul, c'est des rochers, d iɣeẓran, d imudaɣ. Anda nniḍen ad nsel, xeddmen timura-nsen, des paysages am wigi, ttvalorizen-ten akken ilaq. Wali ccbaḥa n tmurt. Ula d ṣṣut akken qqaren, ḥala ifrax i ma tselleḍ dagi, le calme total. Wa tselleḍ i iɣeẓran-agi mi leḥḥun waman. Akka, s tmuɣli-agi n wedrar n Temguṭ ɛlayen, ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah, fi laman.